teio. Kitail pahn loalopwoatohng emen oh mwahliki meteio. Eri iei kupwuren Kauno ong kitail souleng, kitail sohte kak papah Koht oh kepwehn sampah. Ma kitail pahn song kitail en papah Koht oh kepwehn sampah, imwila kitail uhdahn pahn wie papah atail pai kan de neitail mwohni kan. Pwe kitail pahn wia soahng koaros, kitail pahn wia soahng koaros me kitail en wia, kitail en luhssang neitail mwohni kan de atail pai kan. Met me wehwehki kitail wie papah Sehdan. Kitail kin manokehla me ma sohte Koht, sohte kitail mehkot. Soahng koaros me mi pohn sampah sohte kak kaidehk kitailla. Iei kahrepen me kitail kin wie lokolokki. Kahrehda e inenen kesempwal kitail en kupwukupwure de medemedewe me soahng koaros me mi pohn sampah pahn sohrala, a Koht sohte pahn. Ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail nan pwuken Eksodos 20:3 lel 6, e mahsanih, kumwail sohte pahn ahneki emen koht tohrohr mwohi. Kumwail sohte pahn wiahiong kumwail dikedik en kitail, kitail aramas. Atail kin doadoahngki pwehn sampah kan me kin nohn dauliala. Kahrehiong atail men manokehla ia kupwuren Koht ong kitail aramas. Kitail kin nohn kesempwalkihla atail tungoal anahn, anahn kan, oh nsenatail kan. Kitail eri kin pwakpwakihseli, kahrehiong atail kin mwamwahlkihla Koht oh soupeisang. Nan Kalesia 5:17, e mahsanih, pwe ahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong ahnepen aramas, oh soahng riau pwukat kin imwintihtipene. Rahnwet, I men pwurehng katamanki ketiket wet unsek. Rahnwet, e wia rahn en kapokon en sihpw, de rahn en kapokon en pwihn en akedei mour en Krais. I pil kamehlele me ih me pwihn wet kokohkihda, pwehn kak irihre atail tungoal anahn oh nsenatail kan, pwe kitail en kak deila ong ni ieias en Kaun Sises. Eri ia duwen atail pahn kak deila ma kitail pahn papah Kaun riemen pwukat koaros? Nan Kalesia 6:8, e mahsanih, ma ke patohdi nan mwetuwel en paliwar, inengen paliwar, ke pahn dolung sang mehn. A ma ke patohdi nan mwetuwel en ngehn, ke pahn dolungasang rehn Ngehno mour soutuk. Oaralap mahsanih, kitail sohte kak lidingih kaun riau. Pwehn kak kair sawas mwotomwot oh oaralap wet. Nan Lepin Padahk 15:3, e mahsanih, Kauno ketin mwahngih dahme kin wiewiawi wasa koaros. E ketin mwasamwasahn kitail, ma kitail pahn wia me mwahu de me soh. Eri maing ko, I men peki, ni atail pahn sapahlpeseng, a kitail en nantihong wia uwen atail kak, pwe Kauno kin ketin mwasamwasahn emen kitail. Ma emen pein pwuhk, a en nantihong pwurehng pwoudla, pwe e de pahn oh ih pil wiahla ladun Kaun Sises. I kamehlele me kitail koaros mwahngih me sapwellimatail Koht me kitail kin kaukaudokiong, e wia Koht emen me inenen luwakahk mehlel. E sohte kupwurki kitail en pil papah emen kallahsang ih. Eri kitail ale kapaien Kauno me ketikihong kitail, me iei kepwehn sampah kan. Kitail doadoahngki ni keneinei, a ieremen dauliala, pwe e dehr kin kahrehda atail pahn kin manokehla kupwuren Kauno ong kitail aramas. Ahn mwotomwot oh oaralap, ih wet me I kak en patikihong iengei Kauno en peinakapwil wapar, oh irail kan me pahkier mahsen kan sang aio, lel dohng menseng. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen ong kitail koaros. Kapinga Kauno ong sapwellime mahsen mwahu me sansal sang reh. Kauno en peinakapw oh peinakapw Kauno en mwahnakapw sang mwohtail. Pwehn kak kasukehdi mahsen mwahu pwukat, a kitail kaun en kaun sang Simo.